Waziweza Facebook. Balo Facebook. Yo. Ayoksa? Boy. Hayibo. Sikhiphane ngomjida. Hazi. Ayoksa? Mfethu. Bedinga phe dark side yabo. Ese kwehlathi. Mfethu nje bethu number 2 pha mfethu. Wena ntwana shoti? Mfethu lanto iyathakatha lanto. Yabo, uyithentiswa yintoni ngoloyi? Nje bethu number 2 mospa yabo. Qhile ntwana mfethu. Nami uthenda naManuel yabo. Xa ndijonga, ijongeka kubi kanjani? Yenzeka le wengo ubetha usaqhuba number 2 kaloku. Hayibo, mfethu lanto iyathakatha lantwana. Mfethu wenzeke ntoni mfethu? Mfethu jonga ngoni bethu number 2 yabo. Ndinamanwele xa kwenzeka ndinamanwele yabo. Ese. Ndixa ndijonga ngapha lanazi lentwana. Hayibo. Kahle kahle. Amehlwayo brother lentwana. Sentho ushoti lo ushota phela ushota lentwana. Umbona ngehlobo udla ngombona ngayo nje iqhelele. Mfethu yathakatha lentwana bra serious bra. Hayi ifana nayo ushoti le. Ushoti nje mfethu le way. Mfethu ushoti ushoti. Yo, so uyaxoka fundi iyamsukela. Uyaxoka fundi. Yamsukela. Jamsukela bra. Hayi kawuthethe bra. So ushoti ukhani kanje mfethu iyathakatha lentwana. Hayi fundi hayi ngiyabona. Abantu abanice nebasuke. Banisukana mfethu entweni yeni majidasa nosifaka mfethu. Hayi into yeni majida lo. Yo mfethu elunge kanje mfethu. Yo hayi. Not ushoti. Mfethu yathakatha nyala. Ushoti. Hayi ngithule bathi ngiyekile manje. Hayi ngisiyeke ngiyabula. Hayi ayikho mfethu. Sala imanga qhala Hayi mfethu ave luthule mfethu ayikho lo. Hayi. Not ushoti yo ushoti mfethu. Elunge kanje. Hayi ayikho lo. Ushoti ulungile mfethu. Mfethu hayi mfethu ayikho into ngoshoti mfethu. Ebrand kanje mfethu ushoti. Hayi. Hayi luthule ngeke mfethu ayikho lo way mfethu. Tu. Soze. Hayi man. Hayi man. Hayi man. Kaloku mthanami ndikuxelele yilawe yabulawe bendizoyivatha ivathile wena ndiqonda hayi ndazi kaloku phuncuka bemphethe yabo lo mjidi ucinga ntoni ngo kunini mfethu sincokola lapha lo mjidi uthula ecwaka
Yho, imagine into lehlele izolo mfethu ebusuku. Hayibo. Yho. Ndithe ndilele mfethu. Yeke kuthe kanti ungabula mfethu wena wayithatha mfethu wenyanisile mfethu. Hayibo. Leyo mjita mfethu ushoti. Yho, imagine ndithe ndilele mfethu izolo manje. Yho, la udakileke mfethu. Ndiva ndikrwitshwa mfethu ebuthongweni. Ndiva ndikrwitshwa, Kuyinto ezincinzelayo mfethu pha. Ebusuku yho, ndiqomba okay upset noma liphupha nje elibi. Ndithini senjani vele thuke mfethu. Ukothuka kwami ndiyambona mfethu lo mjita. Ushoti ndiyambona mfethu nayinguwe eliqhelekileyo mfethu. Hayibo. Yho mfethu nomohluko nje. Unento azenzayo mfethu ezimbi mani mfethu ephupheni. Nako mfethu usendivukile ngo ndiyambona mfethu live. Uyazenza ziwe zakhe mfethu. Yho imachita. Lento ushoti mfethu. Mfethu uyithema mfethu. Inobe zaba ngibani ke ngozolandela ndiyayiva manje ndiyayibeka le window. Lo mjita ayekho mfethu. Ngibona niqala uyikholelwa le way. Yho hayi. Uxolo nje yami. Yho yani ngakholelwa nyani. Yho ayimanga la ntwana ndiyibona ngokwami mfethu ngosini mfethu. Akamanga mfethu ushoti mfethu. Hayibo. Yo. Hey. Inguyelo nje ushoti nje. Ayetha. Imambuye khaya. Emanbuya. Umanbuye khaya. Hayi, ngalethi sesibili. Akhona sithando sami sePolar Park apha. Konto engenzeka ngikhona. Yo, yeah. Ntoni baby? Yho. Kwenzeka ntoni apha kuwena? Hayi, ikhonto enzekayo baby. Baby. Yho ayikhona futhi. Hayi baby, ntoni ngakho right now? Bra. Ndiyakuva manje uyayithetha manje lento yehlathi yaloba ndiyakhapha siya lo muntu siya kuye phanga phesheya. Hey. What about le ntwana ushoti kwendlela? Ngoba mina ndoyika yona. Yeliphi lo hlathi? Le hlathi sodwa kulo. Hayi, elo hlathi ngicela amahlathi ngendlela enqaba. Hayi bo. Uthembele ngantoni na bra? Hayi noma ndiyawukhanda umthesana. Mina ndiqinile ndibona nje. Ke ngoku uqinile wena mina zonke into zakhe uzokhuselwa ndim. Hayi ke kuhle ngocotha masibe phakathi ngapha. Hey.
Hey, oh. Yeva into ndivayo? Ndiyayiva. Yo. Hey, khawuleza sebenzisa kwawezi malume wakho lo. Awungadibuza loo nto Hayi bo ngoba uthe hayi sethitha ngaphandle masihambe mfondini. Yo, madoda, into yenzekileyo. Yintoni ngomfundini? Anisibona madoda sizasibaleka. Hey, into yenzeke kwelahlathi mfondini. Kwenzeke ntoni ngomfundini? Kwenzeke exactly la way mfethu yenzeke kuwe nonantsingane lo mzini. Hayibo. Isele ntwana futhi. Lentwana iyi-1. Hayi mfundini. Madoda lithini icebo laleto madoda? Jonga, yazi ntoni? Ekuse. Bendike ndaya kwenye ingqawa. Hayibo. Jonga. Yabo igama lale way? Ekuse. Maxhoba yakhawuleza. Hayibo. Usebenza kanjani umaxhoba wakhawuleza mfethu kule meko sikuyo? Yabona mfethu. Akho tikolosho mfethu okwaziyo unyamezela. Uthina ngoku? Uriz la man gome mfethu. Yeah? Ayibo mfethu apha kweli. Akho tikolosho unyamezelayo bujonga. Hayibo. Hayibo. Maxhoba yakhawuleza. Yo. Ndiyayibona singayibamba la ntwana mfethu. Yabona ntwana? Ekuse. Singayibamba la ntwana mfethu. Yima ngoku mfethu. Like uyayazi uba le work ngoku isebenza kanjani? Jonga, umuntu uzothatha jonga, somanisi soyisika Ekuse. umuntu abambe yakhe. Uyayazi wena isebenza kanjani? Hayi nixelele la nqawo, Apha lokhu uhamba hlasele sendifakentwana. Wandise nomsindeni ndaphuka isethu manje ntwana le. Yo, hlaseleni. Lele sithaba lo shoti lo. Singayili ngoku nje. Masiyeni ngoku madoda. Yena mfethu. Yeah, man,